Kheroni PVN High School Sertali na sengkan ketalon ponjia phan kachisik chedang pon. Umla Feralong ta Don Bosco Primary School Ingpu Pantanglo. China atum ron thama phan chisik bomlo bonta Union Sarkar atum ke meke janglok pusi Rahul Gandhi akoi kewan Maruti Suzuki agari ke do anatuma phan isi birta ki me Christmas special pen Maruti Suzuki agari ke do anagari phan ake joy servicing asai ten ponji bangso varsai lake RD Motors dipu bensi 1 kilo varsai ki me ke long ponji lake free 42 points check up free top wash and vacuum cleaning free evaluation of your car special offer voucher coupon attractive discount on periodic maintenance service arni lake matijong ni phai crepe open ni phai kora plia adim lake dipu birla auto stenado tardak men kachi nija phan 76358 68684 lapen 9706007918 along kumri ignon Kardom pini karbi prime time long penili sami mirinhan sepi pini bertang ton pen arju panik tha Nijang Karbiang long Kheroni PVN High School pining surihini raing kora hinia sengkanan ke ningkan phokep an nang pleng tanglo lasi bangso Sertalin mate Golden Jubilee ketalon ponja phanpura penangana school management atum pen chilang pet pen school ke pamat entry gate la pen kapre kasai patang ponlonglo labangso Kheroni PVN High School amahang ke thek mate establish lake Farukre Sirkebra Troxy Kebra hinia ningkan pen pinning aningkan anabangki ningkan phokep plengsi Sertalin mate Golden Jubilee ketalon ponjia phanpura matijong ni phai kre Troxy pen krener kep ninia pharman ketalon ponjia phan chisik pontanglo School principal Ramsing Dera hin pen pherangkia tuma phan ke pachini ponatengki labangso Sertalin ketalon ponjia long aluhi sarpo man pen kachopa pon Karbianglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin, MLA Rup Singh Teron, MLA Dor Singh Ronghang, MLA Bidya Singh Engling, Karbianglong Autonomous Council EMs, MEC, Abarim MLA Kedo Anlapen, ex-teachers, ex-students, KSARO Kedo Anaphan Pusitami, Labangso Sertalin Katalon Ponjelong, Kachitong Dun Pejia School Principal Ramsing Dera Hinpen Chuning Hipon. Tangte School Principal Ramsing Dera Hinpen Kaningje Ponalamte Ajupon Iksenang. Kheroni PVN High School 1972 anikam established lo lasi pining 2021 ke ningkan ko ke plan lo lasi dilitum Golden Jubilee celebration Japan kisik kedang pon lo lasi kisik kedang pon arani ke lo lo matizam 17 laban 18 nisi ke hok pon lo lasi ada nang chitom munji apa nili tuning rilo la kedoang well wishes tumpa laban ex-teacher tumpa, laban ex-student tumpa, laban ladat school ang nang cerap dum abang ko bangki doan hantan ini, lasso celebration tom nang chitom rapid nang ning ebak karong rapid nang ko hansin ya tuning rilo, kasi dah nilidom try to speak kadang datang lo, Dr. Tuliram Ronghang Singh Karbianglong Autonomous Council kahit berkenan anak kerap di tempat natilo, so kerap joinin pinilih school sampai penangan renovation akam sampai Karbianglong lo, laban penangan pamat akam sampai Karbianglong lo, laban itu tempat Golden Jubilee sampai nanti lo masih apran pengenom ke Kelar People School dah kelang me arah langit people sini lo. Kheroni pen Mohanteron Karbianglong live Kedamtang matijong ni phai krepho ni Chinthong constituency alo umla pher arong sopia longta Don Bosco Primary School Ingpu Pontanglo bangso kangpu pon lake Dipu Diocese Bishop Paul Mateka pensi Ingpu ponlo bangso kangpu pon amai long prekjam aparis pen kuru sar lapen nisamia tum pen chenglok Chingthon hawar Catholic amondole atum pen ke ongdong ronga saratum chetong dunsi RD pidun rinti lapen halapu Meghalaya State Mahoti constituency alo akit hekiring atumta nang chetong dun
Chinthong hawar kaching thorana thu ke ong par pilang lapusona porahut Maikon na chatum pen umlafer arong sopia longta Don Bosco Primary School B Ponsi isi Chinthong hawar aphan loke charli aw somaratoma phan ka hi loke charli dam pen pajok ponpo la pen pin nangana ki sung pen jok ponpo pumatha ponsi Bangso School ingpu piponlo Bangso kangpu ponalong ka chitong donatum arat aphan jumisen ana malam la pen kilun ke kanta piklang ponsi ingsam chin pen pachun pon Ulukunchi pen hemari rongphar Karbiang Long Live Kedamtang matijong ni Phaisir kebar ni Indo China ahoy Tawang Arunachal Pradesh along longle ahoy alam penajok India mu okso pen China ar mu oksong bong nang tenang nitini pajok kecharwo nang dokoklo Bangso puthak pini Congress asongja po Rahul Gandhi pen kaningje pona tengke China de ratuma bangki ron thama kaching thorjia phansi kachisi kachedanga sai ding bomlo bonta India sarkar hin pena bangki lahai alamate non ka pheri meme nangkele jia bangki kama thadona matsi avi pusi union sarkar phan akoy arwak pon Congress asongja po Rahul Gandhi non alom tet pia dangalong king pen kidamate Bharat Euro athepi pen enponsi humri ponlo Laso ting pen Rajasthan state along ka humri damasai kiding boma hot kaningje pona tengki China de ratum ron thama kang thur ponji aphan kachisik chedang loklo bonta central atuma bangke ameke jang loklang puta akoy pipon China de ratuma bangke nangke therke hap choda phan le kachisik lapukali bangke ron thama kaching thur pen ekipavir kok ji aphansi kachisik laki klangda alamlo lapuan ka pheri meme alam setami India sarkar tuma bangke ing samdunri bonda bangso lama bangke union sarkar tuma bangke ahok peralam Idip Joyji aphansi bor ipon bonta bangsolam ajir kiding phanke patu verun iputa Rahul Gandhi pen ningje pontu National Desk Report Karbiang Long Live Ki pathonat anso se kang thur pon thekja phanpu Rongbin FC atumpen che patir piponsi nijang Karbiang Long arlo rongkhang MEC constituency ke parlo pon Langhang Pathuak Lamalong, Langhan Village Football Premier League ke Pathu Pangcheng Ponpo. Kidamtang matijong a chikloni Phaikre Phorni Langhan Village Football Premier League kapaman ponalong Rongbin FC atumpen Chepatir Piponsi Bang Troxia Rong Asara tumate Rong Troxia tumaphan Bangso Football ke Pathu Padoponlo. Langhan Hawarlong ke do Rong Asar Bang Troxi mate Rong Troxi tumang bong pen kiteng siar ni ke Pathu ponatum lake Langhan terona rong pen Podum sarpo terona tumang bongsi Pathu Padoponlo Labangso football ke Pathu ponalong aluhi sarpo man pen KARA phu Dhonsing teron Rong Troxia Rong Asar la pen SGP atum chetongsi aliralon chipidonsi ke Pathonat answer se kaching thodon thekjia phan aluhi sarpo man pen kachetong atum pen jumesen alam than pon Lapen Bangso football ke Pathu panalong Podum Langso teronatum Langhan terona rong atum aphan gol hini thaponsi Podum charpo terona rong atum gol hini pen ke pahai ponlo Dongka mukam pen wiki be Karbiang Long Live Tang tepini Karbi prime time berta ki lapansi kang tonton iklo